Hello, hello. Tahanet channel panin ah tuni zingsang Israel gam vai lam le Middle East lam mah a tamzaw in ah gen dingin hong ngaihsun ing. Zantakin ah Israel gam vai mate Middle East lam gen khin hangin ah tuni in zong a kizom takin ah Israel le Middle East tawh kisai gen dingin ah hong ngaihsun ing. A masa in ah Israel te i Somaliland a a nasep nopna tawh kisai. Somaliland i cih pen Somalia gam hi in ah, Somalia gam panin ah ko le ko gam khat in dingta nung ci a a hanciamte hi. A Somalia gamte in zong dingkhia kei un ci a gal le sa tawh va zo zo lo. Leitung bup UN thukimpihna ah Somalia pen gam khat hi in ah, Somaliland pen Somalia gam sungah om hi. Leitung bup ciaptehna Somalia pen gam khat, Puntland zong Somalia sungah om. Somaliland pen ko dingkhia nung ci-in tua pen Israel ten kong thukimpih ung ci a gen lian in ah, leitung bup ah Israel te cih loh Somaliland pen gam khat hi ci a a thukimpih om lo hi. Tua hi in Israel ten bang hang hih Somaliland gam khat a a pusuak khiat uh thukimpih lian se hiam cih leh, hih a gam lim panin en mahmah leng zong khatvei in gen kiau hangin ah a ngaihsutna uh kitel pha mahmah hi. Israel gam pen hih a tung pekpek a om hi in ah, Somaliland pen hih Africa tei hawn maw, a kimun lian a om hi. Tua Somaliland i a tung lian ah Yemen om in ah, Yemen pen Houthi te phualpi hi. US ten Houthi te pen kap cih taka kap zel in ah, ahi zong gal zo siang cih bang om thei lo hi. Israel te zongin Houthi te kap suk zel in ah, ahi zongin ah Yemen pen Houthi te pen bei siang zo lo hi. Israel ten Yemen ang Houthi te a va kap ciangin ah vanleng tawh nai tampi hih mun a leng in ah, a tuah amau i len hun le a ciah kikal hun sung pen nai tampi bei in ah, tua mun ah mailam hun ciangin ah vanleng kapkhiate zong a dang mate, pilna dang Houthi ten hong zang leh Israel ten Houthi pen nuam taka do zo lo ding hi. Tua hi ciang a Israel ten tua dan kigaldo pen lemsa lo in ah, a tomin gen ziau leng Somaliland pen gam khat a ciamteh ding, Somaliland te tawh na semkhawm dingin hih Somaliland gam ah Israel galkapte om ding, tua pen kikum khin ta uh hi. In Somaliland gam ah Israel ten galkap a koih ding pen tu laitak on table hi in ah, hih galkap a koih ma hun ci ni, Somaliland pen gam khat hi ci a Israel ten a kipsak hun limlim in ah, Africa kipawlna ten ahi zong Arab nation te lutuam gam khempeuh in Israel langah thu a na gen uh hi. US in zong Israel panpih lian lo in ah, tu laitak hih dan a a om laitak hi. Ahi zong Israel ten pen bold decision ci maw, khentatna nasia taka ong nei ziau in ah, Somaliland ah galkap puak ding dongin ah tu laitak ong kikum uh hi. Tua hi ciang a Somalia kumpite in bang gen hiam cih leh, "We will fight on our capacity. Of course, we will defend ourselves. And that means that we will confront any Israel force coming in, because we are against that and we will never allow that," ci in ah, Israel galkapte Somaliland ah ong pai ngeingei leh Somalia ten ka kap ding uh hi. Cikmah hunin tua Israel galkapte Somaliland ah kiomsak ngei lo ding hi, ci in ah Somalia kumpite in gen hi. Somalia te president pa Mohamud a kici pa in ah, "Key among the goal concerns is the weakening of the established rule-based international order. That order is not intact anymore." Leitung bup i zuih dinga thukhun a kikoih international order pen tua munah ong bei hi ta hi, ci in ah Somalia te president pan a gen hi. In US te zongin Houthi pen ci mai lehang den a i gen dan a galkap peuhmah tawh zo zo tuan lo, olsa lo ahih cianga tua Israel te in gamtatna pen a leitung i muhna pan a kilawm a kilawm lo ahi phial zonga US te bangmah pau se lo. Israel ten amau i, amau zong a suaktang gam khat hi ven, mi gam khat, gam khat in ka ciamteh uh a cih leh zong amau thu hi lo ding hi a, US te tawh bang kisai tuan ahi a, amau i khentatna thu ahi ve. Tua dan lian a om in ah Israel te pen tua laitak Somaliland ah ong pai leh Africa gam kipawlte tua hi zongin ah Arab gamte tua hi zong gal ong piang lai thei ding hi. Somalia te president pan siangtaka gen khinta, ama gen kong gen hi. Tuan leitung bup i gal kilem nang, tua i kei le leitung bup kipawl in Israel do han ding hi cih pen tua dana ong piang toto hi na, a Israel te khial masa maw ci leng la khial lo. A gal pen Houthi te, Houthi te a tawh a kinaina mun ah Israel ten gal pawl a deih pen Israel te a khial zong hi lo. A zenzen Houthi om lo hi leh Israel te zongin tua Somaliland ah gal pawl zong va bawl nuam tuan khol lo kha ding ahi ve. In gal a neih man mah Israel ten va sem, Israel ten a septe leitung kipawlna tuamtuam ten mudah tua dana mom thangkhau banga kizom nia nua hi in. Israel te a dingin bel lungnuam taka ihmut hun tawm mahmah ding hi. Tua ciang US te zongin Houthi zo siang zo lo i cih bel gal pen i gen zel sa mah bangin ah kilemna a zawh kei naknak le gal ka zo cih pen zuaupi hi lel. Bangzah tan hat mahmah ding, i vengte zo ung gawp ding. Ahi zong lungsim tawnga kilemna i ngah kei le i vengte pen a zo hi bekin i gal hi veve, bei lo. Mailam hun ciang buaina piang kik thei. Amau i hun hoih ciang en thuak kik thei. Tua hin kilemna lungsim tawng pana kilemna a bawl kei naknak uh leh thatang tawh gualzawhna pen leitunga gualzawhna man hi lo. Tuan thudam a kiho theih nang US te zong in gel a, Israel te zong in gel a, gamgi ciangtan a Kawlte gamgi ciangtan tua i kei le kipia zo lote kipia zo lo ai phial zong lungkim taka kilemna hong om masiah Middle East a buaina hong tam ding hi. Hi Middle East i cih sungah Turkey te pen a thupi mahmah khat hong suak in ah, tuni Turkey thu zong a tamzaw in a gen nuam hi hang. A lamdang Turkey te hoh ci ding hiam tua i kei leh a thupi Turkey ci ding hiam maw, tua tawh gen nuam hi hang. I siate khawng in a gen theih mah bangin ah leitung hun bei kuan lamah Israel gam a do ding pen Russia le Turkey te hi ding hi ci a amau Lai Siangtho sung pan a gen hi in ahi zong tua dan lian in bel hong piang thei hong piang lo thei ci nei upmawh a kigen ciat tek aih te maw. In ahi zong Middle East sungah a thahat penpen phial a kituat pen Turkey te hi in ah US te i pat maw, NATO kipawlna sungah zong US zom ah a thahat pen pawl hi. In Turkey pen bangzah a thupi citciat hiam cih leh regional peace tua Middle East gam kuamte ah kilem theih nang omna pen Turkey te in thu tampi len mahmah hi. Hih gam lim pan na en le hang, hih a san ciuteuna pen Turkey gam hi in ah, hih a tung lam pang teng pen gam lianpi pen Russia gam hi. A nuai pen Africa gam hi in ah, hih amau i lang khat ah Asia le Europe gam teng tua dan ah a om lian hi in ah, Turkey te pen Europe te a ding a zong thupi mahmah, Russia a ding a zong thupi mahmah, China a ding zong thupi hi. Gentehna in Kawlte bang ama i mipong panin en le hang Sente inntual mate Sente tawh kinai mahmah na mun cih ciang bek hi in, leitung US te Sente bang deih loh pen gal bang a piang hi leh Kawlgam pen tua zahpi a choke point zong hi khol lo hi. Leitung bup kizopna lampi cih bang hi lo in ah, ahi zong Turkey pen a thupi mahmah suak hi. A lamdang Turkey ci-in gen le hang, Turkey pen US te tawh kipawl hi, NATO sungah om in ah, tua pen a khatna. A nihna Turkey pen Russia te tawh kinak pawl mahmah hi. NATO tawh kipawl a, Russia tawh kipawl tua dan a ne kawikawi pen Turkey gam khat bek om hi. Turkey ten Russia te in galvante zong lei, Russia te tawh kipawl napi in Ukraine panpih leuleu hi. Tua pen Turkey lamdangna hi. Russia te tawh kipawl na hi te Ukraine panpih lo ding ci le lah Turkey hi thei lo. Bang hang hiam cih leh Turkey pen NATO sungah kipawl, Turkey pen Europe te zong tawh na nakpi a semkhawm ta leuleu in ah, NATO kipawlna min tawh tua Russia le Ukraine buaina nai hih Poland cih khawng Estonia lam khawngah ka galkapte uh kong puak ding uh hi ci a gen Turkey hi. Tua laitak pen US le Russia in ah a langtuak panin Turkey ngah nuam tuak a, ahi zongin ah Turkey pen in a lang le a langtuak a hamphatna a nek laitak hi. A masa in ah US te le Turkey te i ong buai ong kipatna gen nuam hang. US te in ah F-35 galvanlengte bawl ding ong kipat ciangin ah Nine Nation kici in ah US te guakin tua F-35 galvanlengte a bawl hi lo ai ve. Hih UK pan tua i kei leh Germany pan, Turkey pan ci ai zong mate, Netherlands pan ci ai phial zong amai a van them nengnengte gam tuamtuam pana pai in ah gam kua kipawl a US ten F-35 galvanleng bawl hi. Tua F-35 galvanleng a bawl nading sungah Turkey te zong lut in ah dollar 1 billion, billion 1 kipawlna bawl in ah Texas, F-35 te kibawlna pen US gam Texas hi. Texas a naset taka hong bawlto, hong bawlto in ah Turkey gam pana a kibawl vekpi pen parts maw, a themneng 900 bang pha hi ci ai ve. F-35 galvanleng tunga a kithuah. Tua nam 900 bang Turkey te makaihna tawh kibawl dollar 1 billion kim bang investment pia in ah a tawpna ciangin ah 2018 ciangin ah US gamah Turkey ten F-35 galvanlengte ong sin thei ta, ong leng thei ta. Tua hun laitaka tua i gen dan lian a Russia te missile te pen Turkey ten nana zang khin uh. Russia te tawh kipawl bel amau a nidang pek mah pana kipawl to ci leng F-35 galvanleng 2018 a ong man liante Turkey a ciahpih ding hi ta. Tua ciahpih dingte US ten pe nuam nawn lo, guk tang pen Turkey te piak ding hi lo hi. Russia te S-40 tua huihlak gal kidalna Turkey a om ahih manin ah US te F-35 thusim khempeuh Russia te khut sung a sawt loin tung ding hi. Tua Russia te galvan a omna ah US te galvanleng kipuak thei lo ding hi ci a ong khentat lian takte Turkey te le US te i kilungkim lohna ong lian mahmah hi. Nine Nation F-35 bawl dinga thukim gam kua sungah hawlkhiatna tua dan a ngah pen Turkey te bek ong hi in ah tua pan kipan US ten tu dong ciang NATO sungah a muan mahmah hangin ah Turkey te tungah F-35 galvanleng khat zong a pia nai lo suak hi. Tua pen US te tawh ong buai cilna. Tua lo hi Gaza vai le tunai khawng ciangah ong piang thute bel ahih leh amau a buai tawntung ci ni ei. US te tawh Turkey kipawl napi in US te le Turkey pen zaza kilem lo, Israel te le US kilem napi in Israel le Turkey pen a kilem thei ngiat lo. Tua dan a hong om hi. Tua ciangin ah Turkey ten US tawh ong kilem thei lo ciangin ah Russia te tawh nuclear power bawl ding ong sem khawm to in ah 2017 panin ah nuclear power Russia te makaihna tawh Turkey a kisem hi. 2025 panin ah nuclear meitha zatkhiat theih dinga a ngaihsun hi napi in ah a hang tuamtuam tawh ong zekai to in ah tua 2026 kum ah nuclear meitha ong zang thei ding hi. Tua Russia te bawlpih nuclear meitha in Turkey gam sunga meitha khempeuh i 10% pia dinga nasia taka ong bawl to uh hi. Tua in US te zong tawh kipawl napi in Russia te zong tawh limtaka kipawl, tua dana kipawlpih a siam pen Turkey bek om hi. 2016 kum in ah Turkey gam sunga ukna buluh nuam khat ong kipan in ah tua ukna buluh nuam galkap makai pawlkhat in ci nai maw, amau i kumpi inn khawng zong bom na na khiat thau tawh na na lawn, tua dana piang ngei ahi ve. Ahi hanga tua Erdogan a kici Turkey te kumpipa in pen a tawpna na na zo ci ni a, tomin gen leng tua lian laitaka European gamten Turkey pen na na hopih khol lo uh. Bang tuak na hiam, bang kong huh ding uh kisam hiam, ukna buluh nuam a maih teh, tua dan tua dan cih peuhmah na gen lo in ah tua laitakin Turkey te a hopih masa pen Russia te hi cin kiciamteh hi. Tua pen Turkey president pa lungdam peuhmah in ah Russia te tawh limtaka kipawl hi. Tua leh tua pen gal tawh kisai a diakdiak kipawlpih ci ni in ah leitung i laizang liana om ahih mah bangin ah ama i gamlim panin en leuleu leng tu laitak a hih Central Asia kici Azerbaijan khawng ahi zongin ah Kazakhstan khawng, Kyrgyzstan khawng, hih gamlai lam tua ciang Russia mahmah pan ahi zongin ah Europe gamah a kizuak meitui khempeuh, gas khempeuh, pipeline khempeuh in ah Turkey gam na na nawk citciat hi. No Turkey te thupi kei uh teh, ko Europe te ko le ko in ding thei ung ci-a Europe te bangin Turkey na na mawhsak hi leh hih Black Sea tunga a tawn pipeline te ahi zongin ah a Turkey gam sung mahmah nawk a pai pipeline te zong kisia le Europe te in ah Russia te meitui te zong hih Central Asia pan a puak meitui khempeuh ngah nawn lo ding, kisia lian ding hi ci ciat hi. Tua ahih cianga Turkey pen Russia te tawh kipawl hanga thakhat thu lian a, Europe ten Turkey pen nawl khin thei lo. Sumbawlna lama pipeline khempeuh Turkey te khut sung om. Tua pen sumbawlna lama thupi mahmah. In hih amau i gamlimte na en lehang Turkmenistan khawng ahi zong hih Armenia te tawh a kizopna khempeuh in Turkey gam sung a tot kei leh Turkey te i gam veng maw, Turkey te tawh a kizom Black Sea. Tua Black Sea sung tawn hamtang tuipi cih pen i gen dana gam neite panin amau i leitang pana tai 200na ciang tua dan thuneihna na na om. Tuate thuneihna om lo international water, leitung bup tuipi hi cih hanga siang gen leng a kinai penpen in thuneihna nei mawk ahi ve. Deih loh pen suse nuam, suse nuam maw bang maw nawngkaisak nopna khat om leh Turkey te i kumpi thuneihna i mate a kepna, migilote tung pan a kepna ci ni a thu in. Migilo cih ciang bel a Turkey te bangin suse nuam i le amau sawl lel dingin, tua kisusia bel thei het lo migilote suksia di dingin ko kumpi in theihpih kei ung i ci ziau leh kuaman cih theihna om lo. Tua ahih cianga amau i gam sung a tawn liante ahi zong Black Sea tawh kizom khempeuh gamlai lian a om ahih mah banga Turkey pen central pi ong suak ci ciat hi. Tua hang mah 2026 kum khawngah amau i GDP a khang mahmah khat ong suak ci ciat hi. Tua ciangin ah Asia te a ding a diakdiak Sente a dingin gensak leuleu lehang US te le Sente bang a zenzen gal ong piang hileh tua Sente i sumbawlna lampi a a limzat mahmah Malacca Strait zaza ding hiang, Malacca zi le cia, tua pen US ten khak ding cih pen 90% theihsa hi. Tua ahih cianga Asia gam pana van kibawl, leitung bupa van bawlna phualpi Sente in ah a van bawl khempeuh Europe gam le nitumna gam lam a zuak nop leh tua a min bang ci hiam cih leh Bosporus le Dardanelles a kici. Tua hi kei zong Middle Corridor ci ziau mai ni in ah tua Turkey gam a tawna a pai tua i gen nitum gamte kitotna kizopna tuipi lampi na na om ci ciat hi. Tua mun pen Malacca kikhak lian, Malacca Strait a kikhak lian leh tua mun tot dinga Senten zong hanciam pia hang gel hi in ah tua hanga Turkey ten na khat peuhpeuh deih a cih leh Senten piak cih taka pia in tua Middle Corridor ah Sente i sum le pai investment pen tam cih taka tam hi. Tua ahih cianga US le Sen hong buai zenzen hileh US in Sen pen nuam taka sumbawlna a khak tan zawh nanga Turkey huhna kisam ci ciat. Turkey ten huh lo ding bangmah la ko, Cani maw, koi lama zong pang kei nungin sumbawlna pen a ngei bang hi e no na ci lian hileh gal Taiwan vai khawng a buaina hong piang leh US ten Sen pen zaza khak thei lo, zusa bang le a phih khat om suak ve maw Sente a dinga. Tua lampi a ngah theih nanga zong Senten tua amau i Belt and Road Initiative cih khawng hanciam taka hong bawl hi in tuipi lam tawn vet lo a leitung vive tawh kizom ziahziah ding, leitang tungtawn ding cih khawng bawl hi in tua pen Turkey pen a thupi mahmahna mun hong suak. US ten la no Russia le Sen tawh semkhawm naite ko tawh kipawl nawn kei nung ei, ong nusia nung ci le la hi thei lo. Senten no US te NATO sunga om note, ko tawh sumbawl khawm kei ne, semkhawm ne ci le la Sente zongin Turkey pen deih pia deih. Russia le hih nitum gam teng khempeuh le Europe gamte zongin ah deih cih taka a deihna gam pen Turkey gam hong suak ci ciat hi. Tu laitak a thu a kipawlpih lianah NATO sungah Turkey om a, ahi zong gam sunga nasepna khempeuh Sente, Russia te khut sung om hi. Turkey pen Sente i Huawei 5G maw, 5G le BYD te i test ground cinah a kizang thei maw, kizang thei lo cih a sinna phualpi zah dongin om. Tua pen US ten limtaka a etcek laitak hinah mailam hun teh NATO gam sung paninah Turkey hong paikhia ding hiam? US te tawh amau i kilem lohna F-35 vai pen mangngilh bawlin mate US te tawh hong kipawl zaw ding hiam? Tua thu nih tua laitak kigen thei nai lo dinmun a om hi. Sumbawlna lamah zong Asia te a dingin Turkey thupi, Russia te a dingin zong Turkey te amau i vanzuakna phualpi suak, Europe te a dingin zong a thupi mahmah Turkey, US te a dingin zong a lo thei lo a, choke point maw, a Sente a demna ngah a kisam mahmahna mun Turkey pen leitung gam hatpi khat in hong piang hi. US te galvanlengte lian Turkey ten a neih zawh loh hangin ah, US te zah lian ah hoih loh hangin ah, amau i galvan zong nasia taka bawl in ah, galvanlengte khawng mah zong Africa gam ah, tua ciang hih amau i Arab gam pawlkhat ah le Asia gam lam nangawn ah, Malaysia cih khawng nangawn zong ah galvan a zuak zo dinmun ah hong tung hi. Tua hin hih amau i Middle East gam kuam pen Pasian in zong thupi sa hi mai ding ahi ve. Leitung gam laizang lian phial uaih te maw, Israel mah na na tel. Tua Israel i nai teng mah Israel gal, Israel te gal dinga a kingaihsunte a kidim a a om hi in. Israel le Turkey la kimudah mahmah citciat in ah, mailam hun teh Turkey pen Sen lamah hong pang ding hiam cih pen kigen thei lo hi. Tulaitak lianin bel Russia lang khawngah om lai a thu in Ukraine la gum veve. A Russia tawh la nakpi a na semkhawm, US tawh la kipawl, Sen tawh la nakpi a na semkhawm. Tua Turkey dinmun pen a lamdang hoh ci ding hiam, tua i kei le a thupi maw, tua hi ci-in ah tuni geopolitics panin a thupi gam khat a gen hi hang. In tuni a gen bel ahih leh Somaliland vai le Turkey vai hi in ah, Israel ten a Somaliland bel tua dan Houthi te nawk nang ciang bek zong hi lo in ah, Gaza gam sunga Palestine mite puakkhiat nang, Gaza sunga mi tampi galtai a om hi in, Israel ten amau gam sung peuhmah khat zong taisak nuam lo, deih lo hi ziau lel. Tua ciang a gam vengte Egypt te zong in la deih tuan lo, Jordan te zong in la deih lo. Tua dan in Israel ten tua dan a gal a do takteh mi a kihepkhiat nang om lo, a mun ding om lo, a mun ding om lo ahih ciang Israel ten a lampi ding zong hong lo hi pah. Tua hin tua Somaliland ten bel na na deih lel dan uh hi ding ahi ve. In Somaliland a zong puakkhiat ding a gel hi in ah, Somaliland le Israel te kilemna in leitung gal a piangsak diam? Turkey ten zadah mahmah ding, Iran ten zadah mahmah ding, Houthi ten zadah mahmah ding, Africa gam ahih manin ah Africa Union bup in zadah mahmah ding. Tua Africa gam sunga Burkina Faso cihte pawl khawng, tuate bang pen US te kiteelna dan limlim ei gam sungah zat ding hi lo hi. Africa gam bup thu hong vaihawm ding, Africa dinga kumpi khat tua koih toh ding hi cih khawng a gen hi. Nitum gamte hong uk manin ah Africa gam pen tu dong a kizawng hi ci a gen pawlkhat om. Africa gam sung panin tua South Africa te khawng bang hi leh Sente tawh kipawl ding hi ci a mawte, BRICS sung khawngah hong lut ci ni. Tua ciang Sente tawh i kipawl manin a zawn lawh hang ci a, Sen a hawlkhia zong Africa gam sungah khat le nih mah om. Tua hin hih leitung bup a thupiang neunau khempeuh pen Donald Trump in ama i kumpi a sep hun sungin ah hong kilemsak zo ding hiam? US te tung mah bel hong tup zel pian mawk hi, thu gen leng. Amah pen inntek hi kei, leitung buppi kumpi hi kei cih bel a thu a, leitung bup kumpi bel hi lo mah hi. Ahi zong a tamzaw pen US te khentatna tungah leitung kumpi ten koici kalsuan ding cih tampi na na kinga uh ahih cianga US ten kilemsakna, kilemna hong piangsak zo ding hiam cih tua theih nophuai khat hong suak hi. A diakdiak Donald Trump i tu laitak a tuahkhak pen mundang pana pressure maw, gamdangte tawh kizopna pressure phih a maw, tampi tu laitak van gik a puak laitak hi. European Union te tawh kilem lo, tua ciangin a Turkey te khawng zong tawh kilem sitset lo, a European Union bek hi lo, Canada te, Mexico te zong tawh tu laitak pen a thudam a kitaihna pen Donald Trump in khauh mahmah. A nihna ama in gam sungah, US gam sungah Donald Trump kumpi a kahtoh pan kipan lungphona tu dong khawl cih om nai lo mate. A khawl penpen le kal khat khawng khawl tua dan ciang bek hin, a munmun a khuapipi a tua dan Donald Trump in vaipuak lianpi a puak laitak, tua laitak lian le Taiwan vai pen US te i vaihawmna sung a thupi khat hong suakin, Sente a dinga Japan pen a lauhuai, bangci a lauhuai cih teh amau langah khauh taka hong ding gam hong suak. Tuan Donald Trump in pen leitungah UN a khek ding zah dong phial a, Board of Peace ong bawl in, min ong zuai ziahziah lel in teh, ken pen kumpite thu peuhpeuh leng ken sem leng piang hi, cih dan pian a a ngaihsut hanga Board of Peace sungah gam lian gam hau le a thupi taktak kuamah in tu dong ciang zuai nai lo ci mai ni. In Donald Trump i Board of Peace sung ai zuai nop le bel dollar 1 billion bang pia ding hin. Tua pen ei sum piak ding hi lo. Gam kumpi khat in amah i sum piak ding hi lo in, gam i sum a piak ding hi mawk ahih cianga US a deih mahmah kumpi khat nangawn in gam i sum pen US tungah thakhat a pia thei lo. Lotdaw ah thu kisung ding, Donald Trump i Board of Peace ei gamte i zuai ding hiam ci a vote kipia dingin, tua vote in a zawh leh Donald Trump i Board of Peace na na zuai thei pan ding hi in, ama i permanent member ding taktak kuaman zuai lo. Tu laitaka a zuai sunsun, a thukim sunsun a tamzaw pen Israel le Hamas kilem theih nanga Palestine vaihawm ding lian, tua teng a tamzaw in a zuai hong suak. In UN pen Donald Trump in tu le tua bel khek zo lo ding dinmun a om le kilawm hi. In tua zahta Donald Trump in gam sung gam pua pana pressure tuah laitak US gam sungah sumbawlna pen ti ngeng lo. In tu laitak Bitcoin khawng i tuah haksatnate ci mai ne. Tuate pen a Bitcoin pen kinggu hi lo in ah, US gam sung i policy movement, sumbawlna mailam a koi ci ding cih zaza kikhentat thei lo ahih cianga Bitcoin pen tu laitak bang hileh 2024 khit pan a sia pen dinmun ah a kiamsuk laitak ahi ve. Sum lei tawi liang a mate inn zuak, mawtaw zuak a Bitcoin leite zong a lauhuai veve zia maw. Bang hang, thu kitawm khat zom lai ni nah. Bang hang tua i Bitcoin te maw, inn zuak, mawtaw zuak lianga ei mi pawlkhat bangin na na lei hiam cih leh Donald Trump kumpi hong kahtoh liante man US te i thukhun sungah Bitcoin pen na na guang lian, cihnopna US te i neih zah phial a mate, limtaka kumpi i thuneihna tawh kepcing ding, manphasak dinga ong Donald Trump in executive order ong gelhkhial liante kimuang lua ci mai ni. Sumbawlna khang ding hi, Bitcoin ah investment pia le hang pen kisum lo ding hi cih tawh, zingsang thawh ciang en zel, nitak lup ciang bangzah khang, tua dana tuat ziahziah dinga kingaihsun kha ci ni. I nai zonga online investment ahi phial zong, a taktaka nasepnate ahi zong, gam sumbawlna pen normal a pai theih kei leh online zong muanhuai lo, offline zong muanhuai lo in, tu laitak bang pen the lowest level, 2024 khit ah a kiamsuk pen dinmun hong suak. US dollar mahmah gen le hang zong kum 5 sung bangah man a neih loh pen hun hong suak. Tua hin Donald Trump i nationalism, minam itna in US gam thakhat in a lamto ding hiam cih pen business view panin le hang, sumbawlna view panin le hang, kuaman Donald Trump i sepna hangin a US gam khangto mah hi, dollar i vang neihna khang hi, Bitcoin i thuneihna khang hi ci a gen ding pen tu laitaka om nai lo ahi ve. Tua hong tung ding kum 3, a cian lai kum 3 sungah om thei om lo thei ci ni. Tua ciang ama i soft power le allied country a kici kibel pawlpih khempeuh tawh kizopna en le hang zong, Donald Trump hun teh kibel pawlpihte tawh US pen kilem semsem hi cih sanga kitawng semsem hi cih pen tamzaw. Tua i gente Donald Trump a mimal lian a deih mahmah pawlkhat om ni nah. Tua pen Trump gensiatna dan lamin na na ngaihsun kei un la mate. Ama i piang dan hi maw hi lo, tua danin na na ngaihsun zaw un la. Trump hun teh sumbawlna zong tua zah a pin hoih kei, mipi lungphona zong a gam sung a veng kei, ama Epstein file a vaihawm dan mahmah zong a gam sung kizadah mai. Tua ciang ama bel pawlte tampi zongin US pen muan zawh nawn loh le rule based order, leitung bup thukimna a susia pa hi tuang piang. Tun Donald Trump in ama i November kha a midterm election ah gualzawhna a ngah theih nang pen a masa pen Sente tawh sumbawlna ah kilemna hong bawl ding. April kha Sen gam ah amah tektek hong pai ding. Xi Jinping pen i gal hi, Sen Communist Party pen galte hi mate, national security hong susiate hi ci-a Donald Trump i national security a gelhna sungah Sen cih kammal bekbek pen 23 vei hiam aw khat bang kigelh hi ci ahi ve. Tua zah donga rival, kilungkim lo, kidemna tam, lam khat panin kimudah ci ziau mai ni. Tua hi phial ta zonga kei Sen gamah ka pai loh phamawh hi cih mah tua mah hong pai ding hi. Tua a pai a khualzinna a vai a lem theih nang pen Senten Taiwan tawh na na kang lian. Taiwan vai na vaihawm dan a lem kei le pen piang lo ding hi cih tawh Senten a na control hi in, Donald Trump in koi ciang kilemna ngah zo ding hiam kigen thei lo. Tua April kha kimuhna lianah Donald Trump pen kisam zaw hi ve. Senten bel nong pai nai kei hang phamawh kei, ka gam sung uh vai tawmkhat om lai in ci ziau le pen Donald Trump pai thei lo ding. Senten bel tua US te hi mate, amau i siah lak le van zuakna khaktan pen India mah bang pua tentan le pen hoih khom khat pua zo ding. Ahi hang Donald Trump pen US gambup i deih mi hi lian lo ci ziau mai ni. Party pen a lang tuak om in Donald Trump in vote a ngah lian bel a kigen kik ciangin 60% sangin tamzaw cin kigen hi. Kumpi a ngahna lian maw, Republican le Democratic vote a kikhiatna sungah kumpi a ngah in a lang tamzaw in bel ngah hi. Ahi zong Republican Party sung pana mi tampi mah in zong tun Donald Trump pen deih nawn loh lam a piang ahih cianga amah in ama gam sung mite a lungkimsak nang a masa penpen sumbawlna a hoihsak ding kisam. Tua sumbawlna a hoih theih nanga Donald Trump i gen dan le G2 maw, leitung a that pen khatna le nihna Sen tawh a kilem loh hi thei lo dinmun om. Tua a kilem theih nanga April kha hong pai ding hi in, tua muna maipha a ngah ding le a ngah loh ding pen Taiwan tungah gamtatna tungah om in, a zenzen in tua April kha kilemna hong ngah theih kei leh US gam sungah Donald Trump deih lohna pen hong khangto lai dinga, October kha ciang bek amau i sumbawlna ah kilemna bawlna uh tua ciang hong expire ding hi in, October kha khit ah Sente tung panin ah a deihzah a ngah kei leh Donald Trump pen a masa pen gam sung buaina hong piang ding hi. Buaina cihte mipi deih lohna hong khang ding. Tua ciangin ah gam pua a vaihawmna pen Venezuela bel a thu in a zo dan in om ahih teh a zo ci phot ni. Tua zah pi a buai ve lo. Greenland vai lian ah tua pen hong kampau khial maw, hong khentat khial in ah zomsuak zo nawn lo. Tua pen ama bel pawlpih teng tawh a buaina hong suak. Tun Iran cian lai lian in ah Iran pen Venezuela a nawk dan lian a hun tom pen sunga sihna liamna US te a dinga om vet lo a lak zawh lian leh gam pua buaina tua pen hong pharawm ding. Venezuela bang lo a US ten Iran hong kap a, kal khat kido maw, tua ahih kei leh kha khat kido maw, kum khat kido maw, tua dana conventional war tawh hong pai a, hun sawt gal hong piang ngeingei leh leitung bup phial in US pen hong zadah ding uh ahi ve. Saudi Arabia te, UAE te, Qatar te nangawn dongin no Iran te nuclear neih ding bang hang tua za zadah na uh hiam mate, hih gal pen kisai lo hi. US te thukimna mah tawh kipan hi. Tua dana hong piang thei thu hi in, US te policy sepna sungah a diakdiak in ah gam pua buaina pen Donald Trump in ah hong kivengsak ding kisam hi. Tua khempeuh i a control bulpi pen tua i gen a thupi Middle East ah Turkey khua sungah vai tampi om a, Asia gamah Sen le Japan tungah vai tampi om a, nitum lam panin en lehang Russia Ukraine vai tungah zong tampi om hi. Russia Ukraine vai pen kei kumpi ka suah leh ni khat ka kilemsak, ni khat sungin ka kilemsak ding hi cin gen, kha khat sungin ka kilemsak ding hi cia gen napi in, tun kum khat hong val in ah hong kilem nai lo. Ama i promise pen Trump in zong hong piak zawh loh pawlkhat hong om ahih manin ah a sep nop tam napi in a zawh hong tawm ciang ah leitung hong hi nia nua hi. UN khawng hi ci koih phot ding, Iran vai khawng a nuclear neih le zong hi ci koih phot ding, tua ahih kei leh Greenland khawng lak loh ding ahih leh zong pau se lo ding. Tua ciang Sente khawng zawh loh vet ding ahih leh tua dan trade war khawng tangko lo dingin thudam takin na na pai hi leh bel Donald Trump pen thudam takin na pai in tua sungah mate a kilangkhia loin geelna tampi na vaihawm hi leh a lawhcing zaw tam ci-in ah Trump i policy zong tuni tawmkhat a gensak hi hang. I muhdan, i ngaihsut dan bel kibang kim het kei in cin, kei muhdan man hi zong hi tuan kei in ah, ahi zong kei muhna le leitung bup Donald Trump i a vaihawm dan, tua zong tuni sharing a bawl hi hang. In no i muhdan zong comment ah hong gen un la, lungdam ei guai, tua ciang ci ni ei leh.